खुलुमका joto takok tei bukhuk songno joto no lamchogu tei bebak hambaiya pharu ani channel edu tips kok borogo phai manjak phaimani bagai takok tei bukhuk song ang norokni bagai sal burung burung chakri ni khobor ba job news ba student ni education related nangmani video rokno tui phai tongo takok tei bukhuk song norok ani kok borok bai sanamjak video rokno chajak tongkhe ani channel no subscribe khaidi tai like comment share khainabo tapokdi phaidikhe जों tini chiniyo video no chenglai sinai video no chengya sakang ani kaisa chikon sa koimu khulumka takok tei bukhuk song chini tripura state o haino hai te kaisa chakrini khobor ongkhorei phaika takok tei bukhuk song o chakri ongkhorei phaika besorkari সংস্থা ba non government organization ni through ongkhorei phaika o chakri ni tei nangmani kisa details rokno जों tini chin video o kok salainai phaidi hingke leyakarei जों o job ni notification no kaham kai porinai notification o puila no borok sejaka Krishna Industrial Security and Fire Services OTPC Panatala Kakrabon pin 799116 takok tei bukhuk song omongkha kaisa non government organization ba besorkari সংস্থা oboni tino chakrini notification ongkhorei phaika aboni pore notification sika borok requirement for the post of fire tender driver pump operator and fireman in OTPC Palatana mane no Palatana ni OTPC সংস্থা ni tei borok duita post ni bagai chakri ni requirement kari tui phaika o chakri ni bagai je duita post ongkhorei phaika omongkha fire tender driver pump operator tegesangkha fireman o duita post o chakri ongkhorei phaika takok tei bukhuk song o post ni bagai borok khorok bwsak danai omorok borok kun sayako tai bini bagai beton rok bwsak rejaknai omorok borok kunu sayako o duita post ni bagai borok je required qualification kok saka omongkha fire tender driver pump operator ni bagai heavy motor vehicle license tongna nangnai tai 6 month working experience certificate as a fireman mane fireman hisabe norok kam khaijakni certificate tongna nangnai nongthani aboni pore next je post ni kok saka borok amongkha fireman ni bagai borok je required qualification ni kok saka amongkha fireman certificate from any recognized organization mane je kono organization ba সংস্থা ni tei norokni fireman o kam khai phaijakni certificate tongna nangnai aboni pore borok saka 6 year working experience in the same field mane no norokni same field o kam khaijakni 6 year ni experience tongkhaibo o job ni bagai norok apply khaiman aboni pore borok tolao seika interested candidate are requested to apply the following post within 7 days of notification release mane no notification ongkhormani 7 din ni bisingo no norok o chakri no apply ma khainai aboni pore borok o jagao boyos ni limit ruirikha ba age limit ruirikha omongkha borok saka below 45 years joratei o chakri no reui mano takok tei bukhuk song o chakri ni bagai norok taibo kaham ke details mana musungkai aboni bagai bo borok tolao bongni address rok reui tai nangmani contact details rok bo reui norok jodi omoni tui kaham kai saimana musungkai borok di email id o phano norok mail khaimano ngia khaiba bongni contact number phano norok direct call khai kok salai mano office address o borok rikha Krishna Industrial Security and Fire Services OTPC Palatana Kakrabon pin 799116 tai gmail ni address rikha borok kisfs1@gmail.com tai mobile number borok oro reoi rikha 9601954385 norok o jagabo call khaiye sengui nai mano hongke tini ni bagai asono takok tai bukhuk song Tripura State ni bagai kaisa non government organization ba besorkari সংস্থা o je chakri ongkhorei phaika omono जों tini kisa details o kok salaika oboni tui tobo nangmani details rok manghangkai ang norong logi share khainai norok ani channel lo katal hangke ani channel lo norok subscribe khaina rakdi omo hai tebo nangmani video rok no mana bagai khulumka jotono no jai hind।